Hi everyone, I'm Max Naga, Common Public Platform channel te sob ke aru welcome kuribo pari ase. Government of Nagaland, Office of the Commissioner of Police, Dimapur, Nagaland para ekta order, 1 month karne ekta order pass kuri kena ase. Etu order tu ki ase koile tu odd number aru even number system para gari birabole. Etu le tu ki karne etu kuribo parise koile tu enika festive season te na, ami khan gari Dimapur te bishi rush hoi jai. Dimapur te le tu ekta center ekta ase, business hobi, marketing hobi, ki ki hoile bi Dimapur te le tu ekta center ekta hoi jaise. Etu traffic jam hoi jabo para na, aram para aha jawa kuribo karne bhal para na. Traffic tu kiman jam hoi kena thake na, gari tu hilibo bi napara laga Dimapur te enika Christmas time te aru festive season ase kobo, etu para hi bishi enika jam hoi jabo para etu Commissioner of Police para order ekta pass kuri kena ase 1 mahina karne. To etu odd number, even number system para gari aha jawa kuribole order pass kuri dise. Etu important ase, gari chola manu hobi, gari kiman jon ase, gari thaka manu khan logote etu ekta important message ekta dibo pari ase. Apni khan jodi odd number thakise koile, date 11, date 13, date 15 cholabo pare. Apni la gari number last digit koi ase, last digit 1, 3, 5, 7 and 9. Etu khan thakise koile tu, apni khan toile tu date 11, date 13, date 15 te birabo pare. Etu mahina majo te na, Dimapur circle te koi ase de. Etu para hi, etu public khan olop janibo lagi ase. Ami bi nakhabo, apni bi nakhabo koi kena sob Dimapur te rush hoi jai aru market bi kuribo napare, apni la kam bi kuribo napare, din bhar traffic jam kuri kena bohi jai ase. Etu para, etu Commissioner of Police para traffic zone para etu order pass kuri dise. Aru even number khan karne toile tu date 10, date 12, date 14. Etu mahina laga 1 month karne. Aru ekbar koi dibo, date 10, date 12, date 14 te apni khan berabo paribo. Gari number last phale na, last one digit kobo. Last number toile tu 0, 2, 4, 6 and 8. Etu khan thakibo lage. Etu khan apni la gari number last te thakise koile tu apni toile tu date 10, date 12, date 14 din te berabo pare na. Aru Dimapur te traffic bishi jam hoi ase, etu para hi ami khan la Commissioner of Police traffic zone toile tu enika order pass kuri di kena ase. Order mana nai koile toile tu 1988 te Motor Vehicle Act bill pass kura nishina apni khan penalize hoi jabo, apni khan fine bharabo lagibo. Toile tu fine tu kiman bharabo lagise koile toile tu Motor Vehicle Act 177, 179 te base kuri kena apni khan fine maribo. 100 rupees, 300 rupees, up to 300 rupees, 100 up to 300 rupees apni logote penalize hoi jabo, apni ke fine kuribo. Etu para hi hushiar kuri lobi, specially Dimapur circle te thaka manu toile tu, ami khan tu Dimapur te ase, aji najaile bi kali jabo pare. Emergency nohoile tu na, aji najaile bi kali jabo pare na. Aru alag order tu etu exemption karne ase, kun kun cholabo pare, kun din etu ban kura ase, sob ke ban kuri dia nohoi hoile bi. Officer in charge traffic control Dimapur Nagaland para aru ekta exemption khan tu kun kun ahibo pare, kun kun cholabo pare laga, etu laga ekta order pass kuri kena ase. Etu toile tu wedding party with wedding card. Wedding card thakise koile tu wedding party manu khan wedding card loi kena bi aha jawa kuribo pare. Odd even system etu khan logote nathakibo. Dusra tu etu ase ki sick person ase, etu te tu bemar manu na, bemar manu khan toile tu medical check up laga kagos thakise koile apni ke fine lobo, 100 bi nadibo, 300 bi nadibo. School and college duty with ID card. School aru college student khan toile tu, aru etu khan la bus khan toile tu, etu khan la gari khan tu, etu khan la duty kura manu khan toile tu, etu khan kuribo pare. Pastor, reverend with ID card. Etu khan pastor, reverend, Isor la kam kura manu khan, etu khan toile tu aha jawa kuribo paribo, etu khan ID card thakibo lage ase. Government servant Dimapur base, Dimapur circle te government la servant kuri thaka khan toile tu ID card dhoribo lage aru etu khan loi kena aha jawa kuribo paribo koi kena etu bi ekbar janai dia ase. Aru teachers with ID card na, teachers hoile bi ID card thaki kena loi kena aha jawa kuribo lage ase. Post office with ID card na, post office la kam kura manu khan ID card loi kena aha ja kuribo pare na. SBI Bank with ID card na, State Bank te kam kura manu khan, etu khan bi aha ja kuribo pare ase, takhan tu ID card thakibo lage na. Online delivery khan tu hoile tu takhan bi etu ID card thakibo lage online delivery kuribole. Aru press and media with ID card, press aru media manu khan ID card dhori kena aha ja kuribo pare. Tai khan ke odd aru even number eku din hisab nai. Last te etu order pass kuri kena ase ki outsiders, matlab bahar state te, bahar district te alag manu journey para aha ja kuri thaka manu, emergency journey aha ja kura manu khan tu bahar manu khan tu ahibo paribo. Etia ami kobole mon thakise ki ami khan Dimapurian khan tu koa nishina, ami khan tu Dimapur te ase, aji nohole bi kali jabo paribo, hoile bi journey para aha ja manu khan aru emergency ho ja manu khan tu napara hoi jabo, etu para hi etu outsiders khan tu exemption ase na. Juntu ami etu age te pura serial para ami koi kena ahise, etu tu exemption hoa manu khan na, 1 up to 11 di kena ase, apni khan tu aha ja kuribo pare na. Etu para etu bi ekbar apni khan logote kobo pare ase. Aru ekta kobole mon thakise, exemption ki ki ase koile tu etu commissioner laga order te etu bi di kena ase ki government registration vehicles, emergency service vehicles, schools bus and public transport including four wheel, two wheel, taxis except auto rickshaw na. Etu tu hoile tu auto rickshaw khan bi odd even number thakibo neki na. Etu eneka ami khan laga Commissioner of Police Traffic Zone para eneka order pass kuri kena ase. Etu para etu ekbar public logote kobo pari ase. To etia apni khan dekhi ase ki kiman traffic jam hoi kena ase aru kiman manu khan aha ja kuribo napari kena jai ase hoile bi time para punchibo napare, ahi ase hoile bi time para ahibo napari kena thaka khan tu hoile tu etu traffic jam para hi ase. Aru ami bi nakhabo, apni bi nakhabo koa tu hoile tu etu bi nohobo. Etu para hi ami khan kun kun hoile bhal para aha ja kuribo dibo karne Dimapur Commissioner of Police Traffic Zone para etu order pass kuri kena public khan bhal para movement kuribo pare ase. Aru moi bi aji Dimapur town te jaise aru moi ke bi checking kurise, apni khan ke bi checking kuribo na. Etu para hi etu odd and even system Commissioner of Police para juntu order pass kurise, etu follow up kuri dibi koi kena etu bi ekbar apni khan logote kobo pare ase. Thank you so much.